abakhona phakathi kwethu sibulisa kwibandla lonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithandiwe uMthixo bathandekayo. Abanye abantu babhizi zi-agenda zabo, kodwa thina sibhizi uMthixo. Haleluya. Sibhizi into yoba uThixo into lento ayifunayo ukuba siyenze namhlanje. Hayi into yoba egaka. Haleluya. Yokusindiswa kwabantu ababangamamele abanjengabo. Kodwa sasuke sasindiswa, sasuke sathiwa jize ngoba balo lukaThixo. Haleluya. Senzelwe inceba. Andikwazi ke mna ke nalento obrika abantu. Yoba abantu funeke bathini ukuze bangene kule nazo nezazitayo. Qha into endingakuxelela senzelwe inceba. Ungakulinga umkhonzo uThixo ingathi ikhona lento ibibhetero nayo. Futhi akukho na kwi-blind line yakho into yoba bebe uyamkhonza uthi uyazazi nje. KuYesu ofikileyo wahlutha ukwenza kwakho okubi wakwenzela inceba. Senzelwe inceba bathandekayo. Yabona? Njengoba silapha inceba nje ayikho into esiyenzelweyo. Akhona la moto iye yabhadla eyakhe yakuthengela ukusindiswa wena. Nalakhi leyana uyifunayo inkulu soze ikuthengele lento uyithengelwe. Bantu abakhulu abanemali, abanepokotho esigcweleyo, abalala ebusuku niyalala ngoku uhleli kwalontshontshompe lapho ngoba wenzela inceba. Inceba yinto ayifumana uba ungayijizezi, kanti isuke ifike ukuthi ijisi. Senzela inceba. Kuba khona nalamaxesha xa sowulibele ngenceba akakuyekela uYesu ukuze azobona ukuthi ngaphandle kwakhe ngeke uyihambele ndlela. Aphinde asifuyise ukuze uzobona ukuthi ngaphandle kwayinceba sizophelela